isilĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ. Ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 7 mweinĩ wa 7, mwaka nĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twambĩlĩlya, President William Ruto nũvũthĩĩisye nzeke sya kana kanisa ũla ũnavanĩĩwe kana ũvanĩĩwe kwakwa ũũya State House ta wa kĩmanza kya bilioni 1.2, aiweta ta kanisa wa andũ 300, na vala kũweta kana ndeto sya kĩmanza kya silingi bilioni 1.2 ta sya avinzani na ala meũleana na mwolooto wa kwakwa kwa kanisa wa State House. Aineenea kauntinĩ ya Embu kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 35 ya Diocese ya ACK ya Embu, kĩla kĩtwaĩiw'e kũũya Kigari Teachers Training College kauntinĩ ĩsu, nũthingĩlĩĩle kana vai ilovia sya silikalĩ siũtũmĩka mwakonĩ ũsu. Lina Mũsangi nũtũmbanĩisye maũvoo. Shetani ashinde mfululizo. Oneenea kauntinĩ ĩĩ ya Embu, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie kana we ndekwenda ĩkoani na Mũmbi wake, kwa kĩla ũkũweta ve na vata mũnene wa kwaka kanisa mwaĩlu mbee wa metho ma Ngai. Yĩngĩ ovũthĩĩsye kana kanisa ũũ ndũkwakwa kwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.2, na vala nĩ kanisa wa athaithi 300 kwĩanana nake. Hagai 1 mstari wa 4. Mungu anauliza, "Nyinyi mnaishi kwa manyumba mazuri, hata imewekwa mbao mzuri, alafu nyumba ya Mungu imeharibika." Hiyo swali nikiulizwa, nikienda, nikipatana na Mungu, mnataka nijibu namna gani? Niseme ati mimi nilikuwa nakaa State House, nyumba ya mawe, imejengwa vizuri, imewekwa tiles, na kanisa ya Mungu State House ni ya mabati? Nitapita hiyo mtihani kweli mbele ya Mungu? So, tafadhali nawaomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House. Na sio, unajua iko fitina mingi. Kanisa ya kutosha watu 300 inaweza kufika shilingi bilioni. Kama hii mjengo ya ghorofa 11 ni 300 million. Kanisa ya watu 300 inaweza kufikaje 1 billion sijui na ngapi? Tafadhali jameni, wacheni porojo, wacheni propaganda, wacheni chuki. Mnachukia kanisa ya Mungu kwa sababu gani? Ile kanisa tunajenga pale, sijui hao watu wametoa wapi mabilioni. Kanisa tunajenga pale ni ya kutoshana na wale watoto wetu tuko nao pale, familia 300, tuko na Sunday school pale. Na mimi sijaanzisha, nimekuta kanisa iko hapo. Ile kitu nimefanya tu, nimesema badala ya kuwa kanisa ya mabati, wacha tujenge kanisa kama ile yenu mko naye ya mawe. Iko makosa hapo? Mũsumbĩ nũthuthisye avinzani make maeke kũlikya ũteti ũthaithinĩ. Othingĩlĩla vai makosa kwaka kanisa kwenda ndeto ya Ngai kũnengwa ndaĩa. Tau Mũsumbĩ Ruto nũwetie kana kanisa ũla wĩvo State House wa myako ya mavati ta weethĩie wĩ na mũtongoi wenda chaplain waw'o. Osũngĩa amwe ma mokũlyo ma maaskofu, yĩngĩ ũthingĩlĩla kana kanisa ũũ ndũkwakwa kũtũmĩa ilovia sya serikali. Natuwekea fitina mingi, kutukejeli, sijui nini. Tafadhali nawaomba, tuheshimu neno la Mungu. Wale wako pale State House ni Wakenya kama wengine, ni Wakristo kama wengine. Tuko mpaka na chaplain. Nilisikia askofu mmoja akiuliza, "Nani atakuwa bishop ya hiyo kanisa?" Ile chaplain, tuko na chaplain ambaye anaendelea mpaka saa hii. Nilimkuta pale, si mimi kumwandika, nilimkuta pale akiwa chaplain. Ataendelea tu na hiyo kanisa vile ilivyo. Na nimesema hatutatumia pesa ya serikali kujenga ile kanisa, vile nyinyi hamjatumia pesa ya serikali kujenga hii yenu. Si hii yenu ni mchango yenu ndio mnajenga naye? Sisi tukijenga naye ile ya State House tubadilishe kutoka ya mabati iwe ya mawe, iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Mtaniombea na wale wako State House tujenge hiyo kanisa? Na tufaulu? Tukiwaita mtakuja kutusaidia kujenga? O ta ũu othuthya atongoi ma kanisa kũendeea kũvoyea nthĩ ya Kenya. Tushirikiane na tuombee taifa letu ili pepo mbaya ambayo inasababisha vurugu, mali kuharibika, michafuko, fujo, hiyo pepo ishindwe katika taifa letu la Kenya. We want a peaceful nation. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Jackson Ndaka, nũtũlile mũtĩ President William Ruto vamwe na silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla ũwetie ta kũvinga metho ĩũlũ wa kĩĩo kya amũika ma Gen Z. Ndaka awetie kana nũndũ wa kũsaanĩa kwona silikalĩ ĩteũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mokũlyo ala methĩĩtwe maikũlanw'a nĩ amũika yĩla matwaĩĩsya maandamano, ũndũ wa mbee wĩ kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ma kĩũkwati kana mawĩa vaa nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ nũwetie ta mavĩtyo kwona mũvĩa wa ũsesei vamwe na IPOA ũtekwosea matambya maovisaa ma volisi ala manaũmĩisye na kũwaa amũika. Boni Mũtisya nũtũmbanĩisye maũvoo. Jackson Ndaka aweta kana nũndũ ena makũlyo kwĩthĩwa silikalĩ ĩtanesa ũnany'a ũneeni wayo kana mũũngamo wayo kũkony'a maandamano ala manatwaiwe na amũika, na no nginya ala me silikalĩnĩ kana ene enda nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũmũnthĩ monany'e kĩla meũneenea kana ũndũ matonya ũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno. Maandamano nĩmanathelile na nginyĩĩa vau twinesa ona response from the government. Nĩtũkũlya Mheshimiwa Ruto na ala angĩ me nthĩnĩ ya broad-based government na Mheshimiwa Raila Odinga, why are you not making your position to be known? Tũkamanya ĩ mwĩ ngalũkonĩ yĩva, nĩkenda tũkamanya ĩ, are you ready to address the grievances sya andũ maitũ ma Gen Z, or what is your position? Nũndũ yu Mheshimiwa Ruto onakĩtie kũendeea na ũtambũka wathi England, nake Mheshimiwa Raila avindya, na andũ maitũ no maendee na kũũmĩa. O ĩngĩ aenda silikalĩ kwosea matambya maovisa ala manakwatĩkanie na ũvĩtũkanu wa kũtũla mĩao na kũaa amũika, o ũndũ silikalĩ yosete matambya na kũkwata ala manalikile mĩatĩanĩo kana kũkwata amũika ala manatwaĩĩsye ũng'ei nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩno. Nĩtwona central part of Kenya, ve syana mbingĩ sikwatiwe iketawa nĩ looters. Lakini tinesa kwona namo asikalĩ ala manaathie syana sitũ maikwatwa. Tĩkũlya IPOA ĩkũne kĩndũ very open and transparent. Yu taĩletha yu twĩona mamekie arrest of some of the officers na tũimona kotinĩ. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwona ve equality. Ketha looters nĩ ũkwatwa, where are the killers? Nasyo killers taĩle ũsyona itwawa kyaũ? Kotinĩ. Mũndũ w'onthe ũnowaie mwana witũ wa Gen Z, twaĩle ũmwona aitwawa kyaũ? Aitwawa kotinĩ. Na syana isu ndikũlya ta mapastors na mabishop syĩkale nthĩ, methukĩĩw'e, nũndũ nĩ Kenyans, na tũeke kwĩwa nĩ atongoi ma ũnĩ na atongoi ma ũyuyu, nũndũ even they have a stake na maĩle ĩtha makĩthukĩĩw'a ta leaders ma nthĩ ĩno. Aiweta kana amũika maina mavĩtyo na kĩla meĩka no kũkosoa silikalĩ, nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa ũsesei na mũuo wa nthĩnĩ aĩkĩĩthye kana nĩwatũmĩa ndeto ite mbathe kana sya waanĩko yĩla ũendee na ũthũkũma wĩa wake na aisũvĩana na kũingĩanĩsya ene nthĩ na maovisa ma volisi. Ve orders noonie siyumw'a nĩ Bwana Murkomen nthĩ ĩno tete katiba. Na ndimwĩa Waziri Murkomen nthĩ ĩno yĩ katiba. Na statement yonthe ũ make yaĩle ĩtha yĩ within the constitution ya Kenya, ta wĩ mũtongoi na wĩ minister wa interior. Aendekethya kwovwa kwa amũika ala makũnĩkĩte na mĩatĩanĩo ĩno, nĩwenda silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa kũtwaa ĩũlũ wa mathĩna ala methĩĩtwe mayũkĩlw'a na amũika. Na tĩyasya ketha nĩmwaisye nĩmũũmeka compensation, kindly, waĩle ĩtha ĩ process yambĩĩe, na tũyona ala mooiwa ma mbee 60, twone me compensated, na kyu tikyo tĩenda mũno ta kũmantha long lasting solution ya andũ aa maitũ mekwata ivalũa ata. Na ndĩũkũlya kũlyo yĩngĩ, kyo nĩkĩ kambuni ila sya manufacturing siendee na ũthamĩĩa Tanzania na Uganda, and yet we don't have a employment within our country? Nũkĩie ũtwĩa mawĩa nĩmekwongeleka, lakini tũyona kambuni isu ithi ũtukũ na mũthenya sithamĩĩe nthĩ ingĩ. Mwa President, nĩtũkũkũlya kwa ndaĩa, ũtũelesye nĩkĩ kambuni syũthamaa na syana sitũ nikwenda mawĩa. Na ndĩtũngĩa party leader witũ wa Wiper mũvea, ũla nĩ presidential candidate ũla ũkĩte 2027, ndasya nĩwĩkie nesa mbee nĩ kũkwata syana isu sitũ sya Gen Z kũikwata kw'oko. Iikwĩka naĩ, syĩkĩta kũpush serikali yĩanĩĩsye mawatho mayo. Na ndĩkũlya kau syana isu ninĩkie maandamano, volisi masyũaa. Ta president wa nthĩ ya Kenya, Bwana Ruto, Mheshimiwa Ruto, waĩle ĩtha mbee tĩyamba ona ũyamba ĩta national conference ya kũ revive economy. Ũketa all stakeholders, tĩkamanya wĩna agenda ya kũ revive economy ya nthĩ, nĩ kenda syana sitũ sikakwata mawĩa. Nũndũ thĩna ũla twĩ naw'o mũnene no wa mathĩna ma wĩa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo nzaũ ya ũlei yĩendee kũneneva na kũmantha ndũũ na mbaĩ kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kĩnene ne kũĩkĩĩthya ũsumbĩ wa oyu wa President William Ruto nĩwenũka 2027 kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ. Kũvikĩa oyu, ngwatanĩo ĩĩ nĩtambũkĩte Kĩĩmanĩ, Ũkambanĩ, Kĩsoanĩ, Ũmasainĩ na oyu mĩtũkĩ naĩ Western. Ateo ĩkũlyo ĩnene yĩthĩĩtwe nĩ agenda yĩva ya mesanĩ ya ateti aa ma ũlei ĩla maĩlĩte kũthooesya ene nthĩ ĩketĩkĩlĩka? Ngalĩkonĩ ya silikalĩ na President William Ruto maendeeye kũlũlũmĩlĩĩlya wathi wa ũlei wa one term, Ruto must go, kana kũmũvanĩĩa President masyĩtwa maingĩ yĩvo ya Kasongo ti agenda yĩna ũito wa kũmĩvetanga silikalĩ ũtongoinĩ. Livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ĩĩ nzaũ ya ũlei yĩendee kwĩana na kũneneva myei kauta ĩtina wa savalĩ ya ngwatanĩo kwambĩĩa wa Mũnyoro, mũsyĩ kwa ũla ũnaĩ mũnini wa President na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua. Ruto has made himself an imperial president. Watu hao wakienda pale kwake kupiga magoti. Tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better. Ngwatanĩo ĩĩ ĩngĩ nĩyatiũkiw'e na kũvikĩa ĩlembeta ya Ũkamba kũya Mũna sya Ikũlũ mũsyĩ kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, vala ndongoi ii sya ũlei syathanie kũlũmĩlĩĩlya ndũũ ĩĩ vate kũtilĩkanga ona vanini. Ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Kenya imeamua, Ruto must. Meru iko sawasawa, isiwaweke wasiwasi. Tukiwa hapa, tukishikana hivi, msiwe na wasiwasi yoyote. This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. Ethĩwa kwĩ ĩvinda mbaĩ ĩno yesa ũsumbĩka Kenya, nĩyo ĩĩ. Mbaitũ mũkwenda tũvĩtĩsye vau? Mwavulĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ mbya ũlei vena ateti kuma mbaĩnĩ syonthe, Ekũyũ, Akamba, Ameru na Aembu, Mbaluya, o ũndũ ũmwe na Akisii, o na kũvikĩa Amasai, na kwa kavinda oyu methĩĩtwe maithiũũka isionĩ kĩvathũkany'o kũthoosya sera sya ũlei kĩlelonĩ kĩnene kũvĩvĩthya ũteti wa ũlei nginya kũya ndũanĩ. Ndamũka ya mbee nene ya vamwe kwa atongoi aa yambĩĩie Ũkamba, yesĩla Taita na yenĩwa kũya kaũndĩnĩ sya kĩsũanĩ. Kamũsyĩ ketawa kakeka ata? Inyw'ĩ nĩmũũthi vandũ vangĩ? Ĩ? Kula sitũ tĩnengo. Kula sitũ tĩnengo. Mbisũ ĩla ĩnauĩa ndia nĩyĩkie ata? Nĩyĩkie ata? Ĩ kĩndũ kĩĩ tũyĩosa ta simũ. Ĩndĩ mwona ata? Unajua, tulikuwa tukisema ati wakihesabu, tunahesabu. Wakipeperusha, tunapeperusha. Wakiiba, tunaiba. Safari hii hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term. One term. Wangapi wasema tutajitokeza tuchukue hii kitu hii, jamani? Hi, cousins. Hi, cousins. Hi, cousins. Hi, makuzo. Hi, cousins. Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia? Mtu akiongea na cousin yake iko makosa? Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Haja yetu tuhakikishe kuwa Kenya iwe nchi ambayo tunaishi kama ndugu na dada, ambayo ni nchi ambayo yenye heshima. Nthĩnĩ wa kyumwa kĩmwe kĩvĩtu, ndongoi sya ũlei nitambũkie kũya Narok, Ũmasainĩ, na kaũndĩnĩ syonthe sya Western kũneenany'a na mbaĩ sya Mbaluya. Na wathi nĩ ũmwe, no nginya President William Ruto evetange ũtongoinĩ mwakanĩ wa 2027, no kana nthĩ ĩkwate mwanya wa kũendeea na mbee. My cousins from Western Kenya, you have been misused for too long by Raila Odinga. Nyinyi mmetumika vibaya, si ndio? Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Sema taa we! Sema taa we! Sisi tunajenga nyumba yetu, nyumba ambayo itatupeleka kwa meza. Tutaenda meza sisi wenyewe, hatuwezi kutumia broker tena. Tunaelewana watu yangu? Kwĩanana na Ũlei nĩ kana silikalĩ ya oyu nĩyanangĩte uchumi wa nthĩ. Syĩko sya kũvulũka kwa aki sya ene nthĩ siendee kwĩkinyĩa. Kasongo aende asiende? Kasongo ni bye bye, si bye bye? Ni mwizi, si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani aliua watoto wa Gen Z? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Ĩngĩ ve na wongeleku mũnene wa ũlũsani silikalĩnĩ. Ene nthĩ maendee kũawa mokonĩ ma maovisaa ma volisi, vamwe na kwanangĩka kwa ũthũkũmi sektanĩ sya vata sya silikalĩ. Tukitaka tumalize uongozi, uongozi wa kuua vijana wetu kila wakati, Ruto must go. Huwezi kuwa umeua vijana, umeiba mali ya wananchi kama vile Nzoia hapa, alafu tukuachilia tunafuga kuku hapa Usugui. Lazima Kasongo tukimtoa kule Ikulu mara moja kotini. Watu ya Busia, tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisema ni Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisema ni Martha Karua mtaunga yeye mkono? Na wakisema ni Riggy G? Eh? Unajua hii Kasongo, mimi nikipata hiyo nafasi, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Ngalĩko ya silikalĩ ĩtongoew'e nĩ President William Ruto we mwene yĩthĩĩtwe ĩvũavũanĩte mũno, yĩthĩĩtwe yĩthũa mũtwe mũno kumana na makinya ma ũlei. Silikalĩ ĩendee kũvũthĩĩsya vinya ũũ wa ũlei na kwĩkũta kĩthũi nĩyũmbanĩtye kũsembany'a na ũlei kũmantha term wake wa kelĩ ĩvindanĩ yĩanĩĩa ya ũnyuvani na ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. Umeona mwingine mkabila anafika, anasema, "Hi, hi." Mulisikia nyai, nyai, ati, "Hi, cousin." Ukifika Ukambani, "Nyai, cousin." Ukija Mwatate, unasema, "Oh, nyinyi mashemeji zangu." Ajenda yao na manifesto, wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa ajenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na program gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo. Waende wasiende? Tukisema two term, ni kusema ile barabara imejengwa hapa Mombasa, ikiwemo ya Dongo Kundu, two term, tuongeze barabara za Mombasa. Tukisema two term, wale Wakenya milioni 24 wamejiandikisha kwa SHA, two term, hao Wakenya wajiandikishe 55 million. Tukisema two term, ile stima tutataka kuweka, ambayo tumeweka already katika nyumba 10,000 Kenya, two term, tunataka 15,000 households with power, 15 million households with power in Kenya. And if it's a question of terms, the constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be one term, you can be two term. Maximum. You cannot have more than that. So what is this craze about terms? The constitution already provides for those terms. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what? You know? I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Because we have a constitution in place, dear people. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nũkũlilye kwĩthĩwe na mũuo ĩvindanĩ ya maandamano ma mũthenya wa Saba Saba mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Augustine Mwanĩka, kaũntĩnĩ ya Meru, nũkũlilye maovisaa ma volisi kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku nĩ kana kwaka na kũtũngĩĩa ũĩkĩĩku wa maovisaa ma volisi kwĩ ene nthĩ, ayenda ala mekũandamana kwĩ kũu kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ vaa Kenya, Kipchumba Murkomen, nĩwakũlya ala maendee na ũvangĩthya mĩatĩanĩo ya mũthenyanĩ wa ũnĩ ya Saba Saba, na mũno mũno mũika wa Gen Z, kũĩkĩĩthya nĩyetha ya mũuo ĩtena wanangĩko. Tunataka nchi yetu ikuwe ni nchi ya amani. Nawaomba wale wote wanajaribu kusema maandamano Jumatatu ama siku yoyote ingine yenye inapanga, kujeni kwa maandamano kwa njia ya amani. Na mimi nimesikia watu wengi wakiongea, yenye wanaongelelea peke yake ni polisi. Wanasema polisi hajafanya hii, polisi hajafanya ile. Lakini wale wanatuletea shida na wale wanatumia violence kufanya siasa ndio ambao wanaharibu nchi yetu. Polisi hawako katika siasa. Polisi sasa wanapata kazi ngumu kusimamisha wale ambao wanatumia fujo kufanya siasa. Mimi nawaomba Wakenya, nawaomba kwa heshima na dhati, tuwakatae viongozi ambao wanatumia fujo kufanya siasa yao. Turudi katika siasa ya amani, siasa ambayo viongozi hata kama wanashindana, wanasimama mbele ya mwananchi, kila mtu anauza sera yake, anaondoka, mwingine anauza, anaondoka. Mwananchi ni mwerevu, atajua atapigia nani kura. Aineenea kaũntĩnĩ ya Meru kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi, Murkomen nũumbũla nĩw'o vena syĩko imwe itene sya kwendeesya kuma kwa amwe ma maovisa ma volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ. Aikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle ĩngĩ kũtwaĩĩsya ithokoo kavindanĩ kala me mĩatĩanĩonĩ ĩĩ ta kũvĩvya isese sya volisi na koti. Mnataka tuwache nchi watu wachome maduka? Tuwache nchi wachome police stations? Tuwache nchi wachome makotini? Sisi tumepewa jukumu la kisheria na tumepewa jukumu na nyinyi wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wamekaa kwa amani. Na mwananchi yoyote ako na haki, ako na haki yake kufanya maandamano, lakini ikuwe ni maandamano ya amani. Ako na haki ya kusema, lakini maandamano yenye unaenda kuchomea ndugu yako duka yake, kupora mali yake, kuumiza mwananchi wa kawaida. Nilienda juzi baada ya ile maandamano ya Wednesday, nilienda mahali inaitwa OTC Nyamakima bus station, na nilipata wamama wengine wajane wanalia kwa sababu mali yao yote imeporwa, na ni mali ambayo walikuwa wanauza na wamechukua loan. We unafikiria huyo mama mjane akienda nyumbani analia, huyo maskini akienda nyumbani akilia, wewe kweli utapata amani? Nĩwenda maovisa ma volisi onthe kũĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa mĩao yoo ya ũthũkũmi ũndũ vaĩlĩte, kũĩkĩĩthya vai mwene nthĩ o na ũmwe ũnaũmĩa kavindanĩ kala mĩatĩanĩo ĩĩ ya mũuo ĩkwĩthĩwa yĩitwaĩw'a. Nimeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi. Lakini kama ni kupambana na majangili na wale ambao wanataka kuharibu mali ya umma na wale ambao wanataka kuua wananchi wengine ama kuua polisi, wawe wakali sana kuhakikisha wananchi wanadumishwa amani. Mnataka namna hiyo ama hapana? Mnataka nchi yenye polisi anafukuzwa? Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ene nthĩ na mũno mũika ma Gen Z ala matĩtwe nĩ thayũ kumana na maandamano ala methĩĩtwe maitũĩwa kuma ĩvindanĩ ya kũleana na finance bill ya mwaka mũvĩtu. Doctor Maurice Wambua, ũla waweta aingĩ ma mũika ta methĩĩtwe mayumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe, nĩwaweta nĩ ĩvinda ya kanisa kũlikĩla katĩ kũmantha ũsũngĩo wa kũtoa katĩ wa mũika aa na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũla methĩĩtwe maileana naw'o. The people who are losing these people are the poor parents. It is very bad ueducate mtoto wako, uuze kila kitu yote yako, akienda shule, akimaliza tu hivi, anakuandikia barua, anakupea ya vile atazikwa. It is very sad. Yes. And now, the worst thing ni kwamba sio wale watoto wa matajiri wanakufa, apparently. Watoto wale ambao wamesoma na ni wa maskini. Yaani ule mtu angekuwa mwangaza wa familia yake, huyo mtoto ndio anakufa na ndio anazikwa. Na wao matajiri na wale watu wanasiasa bado watoto wao wako ng'ambo, wale wengine wako nyumbani, wanaishi vizuri. Kwa hivyo kilio saa hii ikikuja, haitakuja kwa mwanasiasa ama hao matajiri, itakuja kwa maskini ambao wameuza mbuzi, wameuza nini, wakapeleka watoto shule. Nthĩnĩ wa maandamano ma kyumwa kĩvĩtu ma kũlilikana nzaũ ala matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na finance bill ĩla yusũĩtwe nĩ koti ũte kĩthimo, mainyiva amũika 19 nĩmo matiwe nĩ thayũ, vala katĩ wa asu atatũ maumĩte sokonĩ wa Emali kaũntĩnĩ ya Makueni na angĩ elĩ kuma Yatta kaũntĩnĩ ya Machakos. Vala mbee wa maandamano asu, amũika asu ma Gen Z matwaie mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlyo ũneenany'a wa ũsengy'o wa kũvangĩthya mathiko moo matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano asu, vala ayĩũlya mũno ĩũlũ wa kĩ Doctor Maurice Wambua wenda ĩkanisa kwĩkĩa amũika aa mboyanĩ nzikaũnĩ sya kũete ũũmwe na kũmina wendi wa kũlua nduuthĩ na kũete mũuo. Hakuna mahali duniani tumewahi ona a scenario whereby ati mtoto anajiandika, anaandika eulogy yake, anaandika mapema. Ũmũnthĩ Monday naondoka, naenda nitakufa, nilizaliwa siku hii, nini nini, anajiandikia will yake, anaandika kila kitu yote yake, na akiandika anajilipia mochari, na anajilipia pesa kwa redio za kutangaza akikufa, na anajilipia, anachagua ile nguo atavaa, anajichagulia hata saa yenye atavaa, anajichagulia kila kitu, analipa mochari, analipa sanduku, na anasema, "Mimi nimeenda kwa maandamano, nikienda sitarudi." And then, when you look at this thing, this is not maandamano ya kawaida, this is a devilish. Ni kama ni pepo. If you don't pray for this kind of a spirit, it is very bad. It is going to spoil the country, I'm telling you. So the church, you have a responsibility ya kuombea hii nchi. Maandamano ma mavinda elĩ mavĩtu oyu methĩĩtwe maikũsĩa kũlikĩlwa nĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ilua nduuthĩ kũya na kwananga malĩ ya ene nthĩ. Vala ũvandũ wa silikalĩ wĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo na ũla wa ngalĩko ĩlĩ kũkony'a mwene mbũlĩli ii. Vaa Doctor Wambua endekethya maandamano aa kũthela, ũsũngĩo kũmanthwa nĩ kana kwĩsianĩa na mwĩkanĩsyo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa nĩ ateti kavindanĩ kala amũika mekũkitĩa ũnĩ mwaĩlu wa mathayũ moo. So this thing is not godly, Bishop. Kwa hivyo watu wanataka mtafute njia vile mtaomba. Yeah, special prayer, Bishop. Yes. Na unajua this prayer can come from one person. The one redeemed Makĩndũ nĩ kwĩyumya na kũvoya yĩyo yĩyoka ĩtw'ĩke mboya syayo nĩsyo syatangĩĩa nthĩ. So be it. Mi naomba tu. Amen. Amen. So be it. So be it. Mi naomba tu, aki naomba. Hakuna kilio mbaya kama ya wale wazazi wanaletewa mtoto wao akiwa amekufa. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩte ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya, na ĩndĩ maũvoo asu maikonetye kanisa kwendeka kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kũete ũũmwe katĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na ene nthĩ ala mekwĩw'a me avinyĩĩe mũno kumana na ũtongoi wa w'o nzikaĩonĩ sya kũola syĩko sya ene nthĩ, na mũno amũika kũtiwa nĩ thayũ kumana na maandamano. Aineena kavindanĩ kala eĩvikĩte kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church sokonĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni kwĩ mũvothi wa kũtetheesya kwaĩlya kanisa, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nũwĩũyie mũno namba nene ya amũika ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ kumana na maandamano mavĩtu, aiweta nĩ ĩvinda ya kanisa kũũngama yanyanĩ kwĩsĩla mboya na kwĩw'anĩthya ngalĩkonĩ ila syĩthĩĩtwe iikusanĩsya. Nĩ maũvoo twĩ tũnombanĩw'a nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Makueni, Mũndũĩ Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, ndongoi ya amũika kaundinĩ ya Kitui, Doctor Vincent Mũnywoki, nĩumisye wĩtano kwĩ maovisa ma volisi kwonany'a ũmĩĩsyo ĩvindanĩ ya maandamano ma Saba Saba ala mekwatĩw'a kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aineenea kanisanĩ ũmwe Kitui, nũmendie maovisa ma volisi kũlea kũtũmĩa vinya ũvĩtũkĩte kũla kwĩ aandamani ala mekwĩthĩwa maandamanĩte kwa mũuo, aithingĩlĩĩla vata wa kũnenga ndaĩa aki syĩ mwene nthĩ. Ovisa mũnene wa ũsesei wa Safaricom Nicholas Nicholas Mulila nake nĩwendie kanisa kũvoyea mũuo na ũũmwe. Onesmus Kyalo nĩũthaithĩie na ngalĩkonĩ isu na atũmbanĩsya ĩ ngewa ta ũũ. Atongoi Kitui matongoew'e nĩ Doctor Vincent Munyoki wa Amũika nĩwenda maovisa ma volisi ĩvindanĩ ya maandamano ma Saba Saba ala mavangĩĩtwe vau ũnĩ kũnenga demokrasia ya Kenya ndaĩa na kũlea kũtũmĩa vinya ũvĩtũkĩte kavindanĩ kala makethĩwa maisesea ene nthĩ na malĩ yoo. Munyoki aneena kĩĩ ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Peniel va mũsyĩnĩ wa Kitui, ũla aweta kana nĩ ũkũno mũnene kwasya amũika ĩvindanĩ ya maandamano ala metĩkĩlĩtw'e nthĩnĩ wa katiba ka nthĩ ya Kenya. Ũnĩ twĩthĩle na, neethĩla nĩ kũkwĩthĩla na maandamano, twĩthĩle na what we call peaceful demonstration. Twaĩle kũla twĩlea kũana, twaĩle kũla twĩlea use of excessive force. Asikalĩ, it is your duty to protect everyone. Eka andamanaji ma protect as much as possible. Nenyu protesters, ka ala makũla me demonstrate, we are calling for peace. We are calling you march very, very peacefully. It is your right to demonstrate. Lakini ti haki yenyu kwananga mali yenyu yene. Munyoki aiweta mbũli ila syĩthĩĩtwe syĩlikw'a nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mũuo na kũete ivathũkany'o katĩ wa ala matwaĩsye maandamano yaĩle kũnengwa mwanya vala ũkũnĩ silikalĩ kũsesea Akenya ala makethĩa matwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mate kũnenga mwanya goons kũmathokoa. Atongoi monthe ma kĩndini mwĩ vala mwĩ, nĩtũmũthuthya mũie nzĩa ĩno yitũ katika mboya, nũndũ mboya nĩsyo sitonya kũtũtetheesya. And the only way, ka nzĩa ĩla yĩvo yĩ yoka ya kumya mũtongoi w'onthe nĩ through any elected leader, nĩ through the ballot box. Let us wait for 2025, for 2027, kenda twĩnũkye atongoi ala tũkwona me athũku. Let us chase the bad leaders. Lakini wanangĩku, kwaasya mathayũ, that is not how we can chase other leaders or the bad leaders, the leaders we don't like. Tũmalũngye kũvĩtĩla ballotinĩ ka ũkũninĩ wa kura. Ũneeni wake wĩ kavindanĩ kala nake avisa wa kambuni wa mũkũmũkanĩlye Safaricom Nicholas Mulila, na ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ, nake wakũlya kanisa na athũkũmi ma Ngai kũvoya nthĩ ya Kenya kwĩthĩa na ũmwe na mũuo ĩvindanĩ ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩendee na kwambata va nthĩ ya Kenya. All of us to continue to, you know, to pray for each one of us, so that in whatever we do, in whatever decision we make, in whatever actions that we take, then we continue to make sure that we do the right thing, you know, for the future and the future of all these generations. Is that we are here today because we want to continue expanding the faith, the faith, the Christian faith. That's why we're here today. We are here today because we want to continue building, I think, what God has commanded us to. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ saa 1 watilĩka ndatĩka 35, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Mauvoo. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte, nĩthwa ndikũnengeleelya kĩla kĩ ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Nĩtawa Caroline Mũeni Mũteti.